천국에 대한 비유를 말씀을 찾아가고 있습니다. Господь постоянно говорит о Царстве Небесном. 예수님께서는 오늘 천국을 좋은 진주를 구하는 장사와 같다고 말씀하셨습니다. Он сегодня говорит, Царство Небесное – это лучше жемчужины. 하나님은 어느 시대나 사람을 부르십니다. В каждую эпоху Господь призывает людей. 그리고 부르신 사람에게 언약을 주십니다. И каждому, кого Он призвал, дает обетование, завет. 하나님은 주신 언약을 반드시 성취하십니다. Потому что Бог тот завет, который дает, непременно исполнит. Аминь. 창세기 3장 9절에서 범죄한 아담을 하나님께서 부르셨습니다. В Бытие написано, что Господь призвал Адама. 그리고 И 하나님께서 아담에게 창세기 3장 15절에 여자의 후손이라는 언약을 주셨습니다. Бог Адаму дал завет семя жены. 이 언약은 Это 예수님께서 그리스도가 되셔서 завет 이 땅에 오심으로 성취되었습니다. об Иисусе Христе, который исполнился уже. 하나님께서 나이가 많이 들어 낙심했던 모세를 부르셨습니다. Бог призвал Моисея, которому было уже много лет. 그리고 출애굽기 3장 18절에 희생제사라는 언약을 주셨습니다. И Моисею он верил в завет крови. Исход 3:18. 이 언약은 예수님께서 십자가에 피 흘리심으로 성취되었습니다. И этот завет Бог тоже исполнил на кресте, пролил свою кровь. Аминь. 예수님께서 갈릴리 현장에 가셨습니다. Господь пошел в место Галилеи. 그곳에서 베드로와 안드레를 부르셨습니다. Там он призвал Петра и Андрея. 그리고 그들에게 사람을 낚는 어부라는 언약을 주셨습니다. И он дал им завет, чтобы они стали ловцами человека. Аминь. 베드로와 안드레의 모든 삶은 복음으로 사람을 살리는 전도자의 삶이 되었습니다. И их жизнь стала жизнью, которая оживотворяла людей благой вестью. 이 시대에 예수님께서 여러분을 원하셔서 부르셨습니다. В эту эпоху Бог каждого из нас тоже призвал, потому что Он так хотел. Аминь. 예수님의 부르심에는 실수가 없습니다. В призыве Иисуса нет ошибки. Аминь. 저와 여러분에게는 얼마든지 실수가 있을 수 있습니다. Мы с вами можем ошибаться, 그러나 그리스도신 예수님에게는 실수가 없습니다. но у Господа нашего Иисуса Христа нет ошибок. Аминь. 여러분을 향한 부르심에 대한 실수가 없다는 것입니다. Поэтому это значит, ваш призыв, это был призыв от Бога, и там нет ошибок. Аминь. 예수님께서 여러분을 원하셔서 부르신 한 가지 이유가 있습니다. Причина есть, почему Господь нас призвал. 여러분이 예수님과 함께 있게 하시기 위한 것입니다. Он призвал, чтобы быть вместе. Аминь. 그러므로 여러분의 신앙과 생활 가운데 가장 중요한 것이 있습니다. И есть причина, почему Он призвал и как Он будет вести эту жизнь. 그것은 여러분이 뭔가 열심히 하는 것이 아닙니다. Это не то, что мы будем делать усердно. 예수님과 함께 하는 것입니다. Это чтобы мы были просто вместе. Аминь. 여러분이 예수님과 함께 할 수 있도록 여러분을 원하셔서 부르셨습니다. Он так хотел, чтобы быть вместе, поэтому Он нас призвал. Аминь. 그러면 증거가 오게 됩니다. Тогда придет свидетельство. 여러분을 보내셔서 전도가 되게 하십니다. Он сделает так, когда отправляет вас, что проповедование будет получаться. Аминь. 그리고 여러분에게 귀신을 내쫓는 권능도 가지게 И 하십니다. еще Он дал власть изгонять бесов. Аминь. 하나님의 부르심을 확신하기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели эту уверенность. Аминь. 하나님의 부르심을 확신하게 되면 하나님이 주시는 언약이 들려지게 됩니다. Если вы будете иметь уверенность в завете Божьем, значит, завет непременно исполнится в вашей жизни. Аминь. 하나님의 언약이 들려지게 되면 하나님의 언약을 받게 됩니다. Если вы услышите призыв Бога, завет Бога, то вы возьмете это обетование. 여러분이 하나님이 주시는 언약을 받게 되면 그 Если вы, 언약은 반드시 성취됩니다. если вы примете это завет от Бога, оно исполнится. 이것이 가장 성경적인 응답입니다. Это самый лучший библейский метод получения ответов.
여러분 모두 하나님의 부르심과 하나님 주신 언약 성취를 응답으로 누리기 바랍니다. Я желаю, чтобы каждый из нас принял этот завет Бога и наслаждался этим обетованием. 하나님은 지금도 여러분이 이 응답을 통해 천국의 비밀을 누리기 원하십니다. И Он и сегодня, сейчас хочет, чтобы через этот завет наслаждались силами небесного престола. 이를 위해서 하나님이 하시는 일이 있습니다. Ради этого Он хочет исполнить работу. 이 천국 비유를 통하여 하나님이 하시는 일을 볼 수 있는 여러분이 되기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были теми людьми, которые наслаждаются силой небесного престола. 그리고 하나님이 하시는 일을 언약으로 받기 바랍니다. Я желаю, чтобы дела Божьего Царства вы как к завету ухватились. 이 언약 붙잡고 기도하는 여러분 되기 바랍니다. Чтобы вы были людьми, которые держатся за этот завет и молятся. 그러면 여러분은 하나님의 응답을 받게 될 И 것입니다. тогда вы непременно получите Божьи ответы. Аминь. 여러분은 하나님의 자녀입니다. Потому что вы дети Бога. Аминь. 여러분들은 천국 백성입니다. Вы граждане Царства Небесного. 여러분은 그리스도의 사람입니다. Потому что вы христиане, дети Христа. 그래서 하나님이 주시는 응답을 받을 때 가장 힘이 나고 기쁠 수 있게 됩니다. И когда вы будете получать ответы от Бога, у вас будет сила. 하나님의 응답을 받는 여러분을 향하여 영적 서밋이라고 합니다. И когда вы имеете эту силу, это называется духовный саммит. 오늘 예배하는 여러분 모두에게 이 응답이 있게 될 것입니다. Я желаю, чтобы у каждого из вас имелся такой ответ. Аминь. 하나님은 여러분을 영적 서밋으로 세우실 겁니다. Бог непременно поставит вас духовным саммитом. Аминь. 여러분이 천국 비밀을 누리도록 하나님이 하시는 첫 번째 일이 있습니다. Есть первая работа, которую хочет Бог через нас исполнить. 좋은 진주가 있는 현장으로 보내시거나 여러분을 인도하십니다. То есть Он непременно будет руководить или уже отправить на то место, которое дал. 예수님께서 천국에 대한 그 비유를 좋은 진주를 구하는 장사와 같다고 하셨습니다. То есть Господь сегодня говорит, что Он уже приготовил лучшее место. 장사하는 사람들은 좋은 물건을 찾아다니게 됩니다. Те, которые хороший торговец, он ищет хорошую продукцию, ищет, чтобы продавать. 그와 같이 하나님은 여러분들을 좋은 진주가 있는 숨겨진 현장으로 인도하시는 겁니다. То есть Господь непременно руководит и отправляет на те места, где есть хорошая продукция, жемчужина. 부활하신 이후 예수님께서 하신 말씀을 통하여 확인할 수 있습니다. То есть через слово можно эти проверить места. 마태복음 28장 19절에서 너희는 가서 모든 민족을 제자로 삼으라 하셨습니다. Матвея 28, 18-20 сказано, идите по всему миру, приобретайте учеников. Аминь. 마가복음 16장 15절에서는 너희는 두루 다니며 모든 만민에게 복음을 전파하라고 하셨습니다. Марка 16, 15, 20, Бог говорит, идите до края земли, проповедуйте Евангелие всей твари. 사도행 1장 8절에서는 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라 하셨습니다. Деяния 1:1-8 Бог говорит, идите до края земли, будьте мне свидетелями. 하나님은 여러분에게 현장을 주셨습니다. Бог дал вам места. 그 현장에 좋은 진주와 같은 숨겨진 사람들이 있습니다. Там есть на этих местах непременно жемчужина, которую Бог сокрыл. Аминь. 숨겨진 그 사람들을 찾아낼 때 그 현장에 하나님의 나라 천국이 임하는 것입니다. Когда вот эту жемчужину вы найдете, там дела Царства Божьего будут происходить. Аминь. 지금 여러분이 있는 그 현장이 하나님이 보내신 현장입니다. Сейчас те места, куда вас Бог отправил, это Божьи места, данные вам. 그러므로 그곳에서 기도가 시작이 되어야 됩니다. На том месте начните все с молитвы. Аминь. 여러분이 있는 그 현장에서 하나님이 숨겨둔 영혼을 찾아야 되는 것입니다. На тех местах надо сокрытую жемчужину найти. Аминь. 하나님은 요셉을 노예의 현장으로 인도하셨습니다. Бог как Иосифа руководил, чтобы он был на том месте. 하나님은 노예 현장에서 요셉과 함께 하셨습니다. Бог на месте рабства был вместе с Иосифом. Аминь. 하나님은 요셉에게 범사에 형통한 복을 주셨습니다. Бог дал ему
именно благословения небывалые, неповторимые. 요셉은 하나님이 인도하신 현장을 정확하게 보았기 때문입니다. У Иосифа один из тех, который видел в совершенстве исполнения обетования. 여러분이 있는 그 현장 결코 쉽지 않을 겁니다. На том месте, где вы находитесь, я не думаю, что легко. Там бывают и трудности. 분명히 불신앙이 역사하고 흑암이 역사하는 현장일 것입니다. На местах, конечно, бывает и неверие, и действие дьявола. 그렇다고 해서 다른 현장을 찾을 필요가 없습니다. И поэтому из-за этого не надо думать поменять место. 다른 현장 또한 불신앙이 역사하고 흑암이 역사하는 현장입니다. Потому что и на другом месте будет также и неверие, и действие дьявола. 여러분의 현장에서 Вот 하나님이 именно, 함께 하심을 누리셔야 됩니다. вот именно на том месте, которое Бог дал, на том месте надо наслаждаться Евангелием и пребыванием Эммануил, Бог вместе. 여러분의 현장에서 좋은 진주와 같은 좋은 하나님이 숨겨둔 사람들을 찾아내기 바랍니다. Поэтому я желаю на том месте, где вы находитесь, выявить эту жемчужину, хороший плод от Бога. 그러면 틀림없이 여러분을 통하여 이 하나님 나라의 능력이 나타나게 될 것입니다. И я верю, что непременно на том месте Божье Слово совершится. Аминь. 여러분이 천국의 비밀을 누리도록 하나님이 하시는 두 번째 일이 있습니다. И есть второй метод, как наслаждаться силой небесного престола. 장사를 잘하는 사람들은 좋은 물건을 보는 눈이 있습니다. Вот хороший торговец, он имеет хороший взгляд на товар прежде всего. 그리고 장사를 잘하는 사람들은 이 좋은 물건의 가치를 알고 있습니다. И хороший торговец, он знает ценность этой жемчужины, товара. 그러므로 여러분에게 하나님이 숨겨둔 제자를 보는 눈이 열려지기 바랍니다. Вот я желаю, чтобы у вас открылись духовные глаза на ученика, которого Бог приготовил. 여러분에게 Аминь. 하나님이 만나게 하신 이 만남의 복을 그 가치를 알 수 있는 은혜가 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы на вас была благодать, чтобы знать ценность ученика и взгляд на ученика. 이것을 위해서는 눈이 열려야 됩니다. Надо, чтобы открылись духовные глаза. 오늘 여러분의 영적 눈이 활짝 열리는 은혜가 있기 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня, сейчас прям сошла благодать, чтобы открылись эти духовные глаза. Аминь. 하나님께서 여러분의 눈을 열어 주실 때 여러분이 얼마나 소중한 존재임을 보게 될 것입니다. Если у вас эти глаза откроются, вы поймете свою ценность, насколько вы драгоценны пред лицом Господа. 하나님께서 여러분의 눈을 열어 주실 때 여러분 옆에 있는 이 성도가 얼마나 소중한 사람인 것을 알게 될 것입니다. Если у вас будут открыты глаза, вы увидите друг друга, кто рядом с вами, насколько они ценны. Аминь. 어느 날 엘리사가 있었던 이 성에 아람 군대가 쳐들어왔습니다. Однажды, там, где был Елисей, напали враги. 많은 군대를 보내서 엘리사가 있는 성읍을 둘러쌌습니다. И множество войсков напали на Елисея. 게하시라는 청년이 그 모습을 보고 아주 두려워했습니다. И, конечно, там воины, они очень испугались, глядя на это. 그리고 엘리사에게 말을 했습니다. И говорит Елисею. 그때 엘리사가 게하시에게 두려워하지 말라고 И 했습니다. Елисей говорит, не бойся. 그리고 하나님께 기도했습니다. И он стал молиться к Богу. 엘리사의 기도를 들으신 하나님께서 게하시의 눈을 열어 주셨습니다. Он, по молитве Елисея Господь открыл этому юноше глаза. 영적인 눈이 열려지게 되었습니다. А когда духовные глаза открылись, 영적인 눈을 열어서 게하시가 보니 아람 군대보다 더 많은 불말과 불병거가 와 있었습니다. он увидел полчище воинов Божьих больше, чем этих нападающих. 이 영적 사실을 못 보니까 두려워했던 겁니다. Почему страх? Потому что не видят и не верят в этот духовный факт. 그런데 이 영적 사실을 보게 되니 두려움이 없어지게 된 것입니다. Но когда этот духовный факт открылся, и страх ушел, и они стали видеть. 여러분에게도 마찬가지입니다. И также и в нашей жизни. 영적 사실을 못 보면 Если 두려움에 мы, 잡히게 됩니다. если мы не будем иметь духовный взгляд, мы будем плотскими мышлением мыслить. 그런데 하나님께서 여러분의 영적 눈을 열어주시면 두려움이 사라지게 되는 И 것입니다. поэтому, если Бог
откроет нам духовный взгляд, любой страх убежит. Аминь. 이것을 위해서 하나님의 말씀 붙잡고 기도하셔야 됩니다. А чтобы это случилось, надо ухватиться за Слово Божье и молиться. Аминь. 시편 119편 18절에 말씀하셨습니다. Псалом, 시편 119편 18절에 말씀하셨습니다. Псалом, сейчас, извините, пожалуйста. 내 눈을 열어서 주의 율법에서 놀라운 것을 보게 하소서 하였습니다. Псалом 119:18, Бог говорит, открой мне глаза, и я увижу чудеса Божьи. 여러분이 하나님의 말씀을 받고 기도할 때 하나님은 여러분의 눈을 열어주십니다. Если мы ухватимся за Слово Бога и начнем перед Богом молиться, Бог откроет духовные глаза. 그리고 여러분의 마음의 눈도 열어주십니다. И тогда Бог откроет глаза сердца нашего. 에베소서 1장 18절에 말씀하셨습니다. Ефесянам 1 глава 18-19 너희- говорится. 너희 마음의 눈을 밝혀달라고 바울이 기도했습니다. Павел молился, чтобы Бог открыл очи сердца нашего. 오늘 예배하는 여러분 모두에게 영적 눈이 열려지기 바랍니다. Я желаю, чтобы у каждого присутствующего открылись именно духовные глаза. 마음의 눈이 열려지기를 바랍니다. Я желаю, чтобы духовные глаза сердца открылись, 그리고 세상을 볼 수 있는 눈이 열려지기를 чтобы 바랍니다. открылись глаза увидеть этот мир. Аминь. 이것을 위해서 언약 잡고 기도하는 여러분이 되길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были людьми, которые держатся за это обетование и молятся. 이것이 천국의 비밀을 누릴 여러분들에게 하시는 하나님의 일 두 번째입니다. И вот это есть работа, которую Бог хочет исполнить через нас. 여러분이 천국의 비밀을 누리도록 하나님이 하시는 일 세 번째가 있습니다. Есть то, чтобы Господь хочет через нас совершить. 좋은 진주를 살 수 있는 경제의 힘을 주십니다. Бог дает нам силу, чтобы мы могли исполнить волю и план Бога. 장사를 하거나 사업을 하다가 망하는 사람들이 많습니다. Есть очень много бизнесменов, которые начинают бизнес и терпят крушение. 목회도 마찬가지입니다. Так и в служении. 여러분의 신앙생활도 마찬가지입니다. И также в вашей духовной жизни веры. 준비를 충분히 한 사람들은 망하지 않습니다. Те, кто основательно подготовится, не потерпят поражение. 그런데 준비하지 못하고 자기 생각에 매여서 뭔가를 하게 되면 실패하게 됩니다. Но если не подготовившись, по своим мыслям идет и что-то начинает делать, потерпит поражение. 그러면 여러분 300% 준비를 잘 하시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы были готовы на 300%. Аминь. 네, 전문성을 잘 준비하셔야 됩니다. Специализация хорошо была подготовлена, 현장성을 준비하셔야 됩니다. чтобы было подготовлено места действия 그리고 지속할 미래성을 준비하셔야 됩니다. и подготовить будущее для постоянства. 특별히 사업을 잘 하거나 장사를 잘 하시는 분들은 이 자본을 미리 준비합니다. Поэтому те, кто занимается бизнесом, они занимаются именно сами себя подготавливают. 좋은 진주를 받는데 그것을 살 돈이 없으면 그 좋은 진주를 살 수가 없게 됩니다. То есть товар-то есть хороший, а у него денег нет, поэтому себя надо. 이건 장사를 잘 못하는 사람입니다. Это люди, которые плохо торгуют. 장사를 잘하는 사람은 좋은 Люди, 진주를 살 수 있는 돈을 먼저 준비합니다. люди, которые хорошо торгуют, они уже имеют финансовую базу. 하나님께서는 여러분에게 좋은 진주 같은 사람을 살릴 힘을 먼저 주십니다. Поэтому Бог уже дал нам силу, чтобы мы могли поднять, взять хороший товар. 그리고 그 좋은 진주를 살 수 있는 경제도 여러분에게 주십니다. И поэтому Он и деньги приготовил для того, чтобы вы могли купить этот товар. Аминь. 잠언서 28장 25절에 이렇게 말씀하셨습니다. Поэтому в притчах Он так говорит. 욕심이 많은 자는 다툼을 일으킨다 했습니다. Те, кто имеет жадность, они все потерпят поражение. 그러나 여호와를 의지하는 자는 풍족하게 된다고 말씀하셨습니다. А те, кто живут ради славы Господа, у них будет избыток. Аминь. 여러분은 여호와 하나님을 의지하는 사람들입니다. Вы люди, которые хотите прославить имя Господа Иегова.
하나님을 의지하는 사람들의 특징이 있습니다. Особенность этих людей, кто хочет прославить имя Господа, 하나님을 의지하는 사람들은 예배하는 사람들입니다. те, кто хочет прославить имя Господа, они имеют успех в богослужении. Аминь. 하나님을 의지하지 않는 사람들은 예배가 필요 없어집니다. А те, которые не могут прославить, им не нужно богослужение, 왜냐하면 자기의 힘을 의지하기 때문입니다. потому что они надеются на свою силу. 자기 생각을 의지하는 사람은 하나님을 예배하지 않게 됩니다. Те, которые надеются на свои мысли, они не могут иметь успех в богослужении. 그런데 성경은 분명하게 약속하십니다. Но Библия конкретно говорит, 여호와를 의지하는 자는 풍족하게 되겠다고 약속하십니다. тот, кто хочет прославить имя Господа, он надеется только на Него. 풍족한 여러분이 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были людьми, которые надеются на Господа. 고린도후서 8장 9절에서 말씀하셨습니다. 2 Коринфянам 8:9 говорит, 우리 주 예수 그리스도의 은혜가 여러분에게 임할 것을 기도했습니다. вы знаете благодать Господа нашего Иисуса Христа. 그리스도는 부유하신 분이라고 하셨습니다. Христос – это богатый, 왜냐하면 그리스도는 만물의 주인이시기 때문입니다. потому что Он Бог пришедший. 그 부유하신 그리스도께서 가장 가난한 모습으로 이 땅에 오셨습니다. Он пришел в виде самого слабого. 이유가 있습니다. Есть причина пришел, почему, как самый слабый. 그리스도의 가난함으로 말미암아 여러분을 부유하게 하시기 위함이라고 말씀하셨습니다. Потому что Он пришел как слабый, чтобы нас, слабых, поднять. Он воскрес. 그러므로 그리스도 안에 있는 여러분들은 부유한 사람입니다. Вы те, которые вместе с Ним воскресли. Аминь. 가난이 와 있다면 그것은 여러분의 것이 아닙니다. Если у вас еще есть нищета, хочет показать, это не ваша нищета. 여러분의 가난은 그리스도께서 담당하셨습니다. Потому что вашу нищету Христос взял на себя ответственность. 하나님은 그리스도 안에 있는 여러분을 부유하게 하십니다. Поэтому Бог, Он сделает так, Он воскрес, и мы вместе с Ним воскреснем. Аминь. 그래서 그리스도 안에서 모든 은혜를 여러분에게 넉넉하게 하신다고 약속하셨습니다. Поэтому Бог Христос, Он восполняет все наши слабости, немощи. 결론적으로 하나님께서 감사해. 여러분이 천국의 비밀을 누리도록 지금도 역사하십니다. Он и сегодня делает так, чтобы мы наслаждались благословением с небес. 현장을 보게 하십니다. Он делает так, чтобы мы видели места, 가치를 알게 하십니다. знали ценность 그리고 경제에 힘을 주십니다. и дает силу финансовую. Аминь. 예수님께서 오늘 마치 천국은 좋은 진주를 구하는 장사와 같다고 비유하셨습니다. Он дал нам именно сравнение через притчи, что такое жемчужина. 이 장사가 좋은 진주를 찾아다니는 것처럼 И 여러분 현장을 올바로 볼 수 있는 눈이 있기 바랍니다. поэтому я желаю каждому из вас, как хорошему торговцу, увидеть жемчужину. 그리고 하나님이 숨겨둔 좋은 진주와 같은 영혼들의 가치를 가지고 있기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы имели ценность тех людей, которые как сокрытая жемчужина. 그리고 그들을 살릴 영육간의 부여를 준비하시기 바랍니다. И чтобы вы приобретали силу, как их оживотворить, поднять. 여러분은 한 가지만 하시면 되겠습니다. И тогда нужно делать только одно. 어장 잡고 기도하면서 하나님을 찾으시면 되겠습니다. Молиться и искать Господа. 시편 34편 10절에 이렇게 말씀하셨습니다. Псалом 34:10 так говорится. 젊은 사자는 궁핍하여 줄일지라도 여호와를 찾는 자는 모든 좋은 것에 부족함이 없으리로다 하였습니다. Львы молодые могут быть голодны и не доедать, но ищут Господа, ему Господа ничего хорошего не будет недостаточно. 전도서 5장 19절에 이렇게 말씀하셨습니다. И дальше он говорит. 어떤 사람에게든지 하나님이 재물과 부요를 그에게 주사 능히 누리게 하시며 죄의 몫을 받아 수고함으로 즐거워하게 하신 것은 하나님의 선물이라 하셨습니다. Бог говорит, дар Божий в течение всей жизни, плоды его труда и вкушать хлеб с радостью. Это удел. И также, что Бог дает кому-то богатство и достаток, чтобы он мог насладиться и найти радость в труде.
Это дар Божий. 하나님이 여러분이 누릴 재물과 부여를 여러분의 몫을 준비하셨습니다. Поэтому Бог уже приготовил необходимое для жизни нашей. 어떤 사람은 받아놓고도 누리지 못하는 사람이 많습니다. Много людей, которые все имеют, они могут насладиться. 또 어떤 사람들은 하나님이 준비하신 것에 아예 관심이 없기도 합니다. А есть такие, Бог все приготовил, а у них нет внимания к этому. 하나님이 준비하신 여러분의 몫을 찾아서 누리기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы выявили то, что Бог приготовил, и наслаждались. Аминь. 그 몫이 지금 여러분이 있는 그곳에 숨겨져 있습니다. Вот эта жемчужина на том месте, где вы сейчас находитесь. Аминь. 그러므로 이번 한 주간 하나님이 주신 현장을 확인하기 바랍니다. Поэтому я желаю заново посмотреть свои места 그 현장으로 인도하신 하나님께 감사하기 바랍니다. и благодарить Бога, который дал вам эти места. Аминь. 그래서 진주 같은 숨겨진 사람들을 찾아내는 은혜와 축복이 있기를 그리스도신 예수의 이름으로 축복합니다. И я желаю именем Иисуса Христа, чтобы вы вполне могли насладиться.